Ech wat mer am Moment als Busréseau hei an der Stad hunn, dat gëtt futti gemaach. Mir hunn am Moment 24 Linnen, déi et erlaben, vun egal wou an der Stad egal wouhinner ze kommen, mat maximal eemol ëmklammen. Dat ass mam Tram net méi wouer, do sinn der nëmmen nach 11 Linnen an et muss ee mindestens zweemol ëmklammen. Jo, et ass net nëmmen dat Ëmklammen, et muss ee wëssen, d'Busse fueren net méi do, wou den Tram fiert, an hir Haltestelle sinn och net do, wou d'Tramhaltestelle sinn. Dat heescht konkret, datt ech net nëmme muss ëmklammen, mee och nach muss tëschent e puer Meter an e puer 100 Meter zu Fouss goen, fir op meng Bushaltestell ze kommen. Huele mer als konkret Beispill eng eeler Damm, déi wëll aus der Rue Anatole France an de Centre hospitalier kommen. Bis elo hëlt déi zwou verschidde Buslinnen, dat heescht klëmmt eng Kéier ëm. Elo mam Tram fiert se op Bouneweg. Klëmmt, muss do ze Fouss op d'Gare goen iwwer d'Passerelle, hëlt do den Tram, fiert dann heihinner op d'Place de l'Étoile a muss dann hei vun dovir an der Strooss an d'Areler Strooss goen, fir hire Bus ze huelen. Ass also zweemol 300 Meter ënnerwee a kritt dann endlech hire Bus, deen se an de Centre hospitalier féiert. Jo, ech mengen, fir den Autoverkéier ass den Tram déi schlechtste Nouvelle, déi et gëtt. Elo schonn ass den Trafic an der Stad Lëtzebuerg jo net einfach an et gëtt duerno Kräizungen, wou et nach vill méi schwéier geet. Hei ass e Beispill, d'Stäreplaz, dat gëtt an der Etüd net behandelt, mee aner schwaarz Punkten, déi entstinn, ass zum Beispill Eck Marie-Thérèse, Boulevard Grande-Duchesse Charlotte, de Rond-point Schuman oder och nach de Pôle Nord.